খাবারে তোমাকে চাই। Longtarai, Longtarai, Longtarai. Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big. আপনার ধনসম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 1 মে থেকে 12 মে 2024। বিশেষ অফার, প্রত্যেক কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত সোনা ও রূপোর কয়েন। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 300 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, প্রতি 10 গ্রাম রূপোর গয়নার কেনাকাটায় 200 টাকা ছাড়। তাছাড়াও রয়েছে প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 48টি সোনার কয়েন এবং মেগা লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি সমমূল্যের হীরের নেকলেস জেতার সুযোগ। অফার চলাকালীন সময় বিশিষ্ট হস্তরেখাবিদ দ্বারা হস্তবিচার করুন সম্পূর্ণ বিনামূল্যে। রবিবার খোলা থাকবে শোরুম। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর এবং বিলোনিয়া। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শর্তাবলী প্রযোজ্য। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন। মনের স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। শুভ রথযাত্রা বিশেষ প্রতিষ্ঠা বার্ষিকী অফার, 1 থেকে 10ই জুলাই 375 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 15% ছাড় গৃহরত্নের এমআরপির ওপরে। আর সবচেয়ে আনন্দের, প্রতি ক্রেতা বন্ধুর জন্য থাকছে পুরীর জগন্নাথ দেবের আশীর্বাদ ধন্য প্রসাদ। পাশাপাশি আছে 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য, যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। এছাড়া তো আছেই ত্রিপুরার সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. শুভ রথযাত্রা বিশেষ প্রতিষ্ঠা বার্ষিকী অফার, 1 থেকে 10ই জুলাই। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর company jewellers, 44 central road, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailayano tinini koktwma bokhorokrok. Haino bisi 45 umorni khoroksa chakrani yago romphrejakha umor kasuya khoroksa sikli chwrai. Patimungni yagulo Khowaini Champahar thanao khlaijakha FIR. FIR khlaijakmani saltham yagulo paithago tangsalo bono arrest khlaikha Champahar thanani police. Bini mung Birendra Namasudra. Tangsalo train malkhung bai khe hasteo phai sokphaikha Tripura hasteni BJP ni kwtal probari Rajdeep Roy. Agartala rail station o bono lamjak soknani bagwi thangwi soikha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee. Khowai amchaio khoroknwi borokni sakao manjakha dengue virus. Dengue manjagwi sak hamya wngmani yagulo tubujakha borokno Khowai Hangkor sakham nogo. Borokni mung Alok Chakraborty tei Promise Debbarma. Langma mwthangnani bagwi ha yakarwi Tripura hasteo phaikha uphla kaphla chajak Bangladesh hani bororok. Je bororokni yago passport tongo, Agartala Akhaura border twi Agartala phai sokphaikha borok. Server down ni bagwi tangsal phungni simi sarik jora line o bachai tongmani yagulo recharge khlai manliya prepaid ni bisingtwi chwngphereng mwswngnai lukurok. Patimung Rajakhor Agulini Bordowali Electric Office ni koktwma. Tangsalo MBB Airport o chengsai rwjakha Aviation Security Culture Week 2024. Aviation Security Culture Week 2024 no chengsai rwkha MBB Airport ni Director Kailash Chandra Meena. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino bisi 45 umorni khoroksa chakrani yago romphrejakha umor kasuya khoroksa sikli chwrai. Patimungni yagulo Khowaini Champahar thanao khlaijakha FIR. FIR khlaijakmani saltham yagulo paithago tangsalo bono arrest khlaikha Champahar thanani police. Bini mung Birendra Namasudra. Panchayat chongbarni swkango khoroksa umor kasuya siklino romphemani kok silsamungo ruling party ni khoroksa neta romjakmani patimungo belaino bekaidao tongo tabuk BJP. Umor kasuya sikli chwraino romphemani kok silsamungo romjaknai netani mung Birendra Namasudra. Kami Khowaini Panbazar amchaio. Koktwmao sai mankha, laithanai pharsalo Khowai Champahar thana amchaio nogo buma buphasong kwrwi sani sep naharwi umor kasuya khoroksa sikli chwraino romphemani kok silsamung amchaini BJP adong Birendra Namasudrani phasing. Patimungni yagulo Khowaini Champahar thanao khlaijakha FIR. FIR khlaijakmani salthamni yagulo paithago tangsalo bono arrest khlaikha Champahar thanani police. Bini mung Birendra Namasudra. Bini sakao khlaijakha under section 65 clause 2 BNS and POCSO Act kerengo FIR. 2/8/2024 ইং তারিখে চাম্পাওয়ার পিএসে একটা case register হয়, যার case number, Champawar PS, case number 2024 Champawar oblique 011, dated 2/8/2024, under section 65(2) BNS and 4 of POCSO Act. Accordingly, ওই কেসের বেসিসে আইও একিউজডকে অ্যারেস্ট করে আজকে এবং ওনাকে কোর্টে প্রডিউস করা হবে। অ্যাকিউজডের নাম ধীরেন্দ্র নমশূদ্র, 45, son of late Nagendra নমশূদ্র, বনবাজার, চাম্পাওয়ার। ইনভেস্টিগেশন চলছে, আর বাকি ঘটনাটা কি হয়েছে? অ্যাকচুয়ালি, আমাদের চাম্পাওয়ার পিএসে গত 2/8/24-এ একটা অভিযোগ আসে যে একটা নাবালিকা মেয়েকে এই এফএনএমডেপি খেলার জন্য, বাচ্চাটা খেলার জন্য গিয়েছিল, তখন মেয়েটাকে ডেকে নিয়ে মেয়ের সাথে শারীরিক নির্যাতন করে, এরকম অভিযোগ। তো ওই কেসের বেসিসে একটা কেস রেজিস্টার হয় চাম্পাওয়ার পিএসে। অ্যাকর্ডিংলি, অ্যাকিউজড পারসনকে অ্যারেস্ট করা হয় এবং আজকে কোর্টে প্রেরণ করা হয়। হ্যাঁ, এটার তদন্ত আমাদের মহিলা থানার থেকে অফিসারকে দেওয়া হয়েছে, তদন্ত চলছে। Tangsalo ri mansanwi bono dorbar nogo tisaka Khowai Champahor thanani police. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo train malkhung bai khe hasteo phai sokphaikha Tripura hasteni BJP ni kwtal probari Rajdeep Roy. Agartala rail station o bono lamjak soknani bagwi thangwi soikha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee. Abo hai kheno hasteni kwtal probari Rajdeep Royno lamjak songnani bagwi Agartala rail station o thangwi soikha BJP ni haste tangphang Amit Rakshit, BJP ojama Taposh Majumdar, BJP ni khukphang Nobendu Bhattacharjee tei BJP Yuba Morchani kubun adongrok. Train malkhung ongkhormani logi logino hasteni kwtal probari Rajdeep Royno khum bochap yapharwi lamjak sogwi naharkha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee. Doctor Rajdeep Roy, welcome. Doctor Rajdeep Roy, lamsogo. Tripura একটি অতি সুন্দর রাজ্য। মা ত্রিপুরেশ্বরীর আশীর্বাদ দীর্ঘকাল থেকে এখানে জনসাধারণের উপরে বর্ষিত। আমাদের দল ভারতীয় জনতা পার্টি বিগত 6-7 বছর থেকে এখানে সরকারে আছে এবং দল আমাকে দায়িত্ব দিয়েছে যে এই অঞ্চলের সঙ্গে মিলেমিশে, এই অঞ্চলের জনসাধারণ, দলীয় কার্যকর্তাদের সঙ্গে মিলে কাজ করার জন্য। আমি প্রাথমিকভাবে দলের সর্বস্তরের কার্যকর্তা, বিশেষ করে ত্রিপুরার আমার ভাইদের, আমার বোনদেরকে আমি ধন্যবাদ জানাই যে তারা আমাকে আদর আপ্যায়ন করেছেন এবং তারা হয়তো মন থেকে চেয়েছেন বলে আজকে জেপি নাড্ডাজি, বিএল সন্তোষ এবং নরেন্দ্র মোদীজির মতো ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্ব আমাকে ত্রিপুরা সুন্দরীর পাদদেশে পাঠিয়েছেন। আমি রাজ্যিক সভাপতি রাজীব ভট্টাচার্য, আমাদের মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহা এবং ভারতীয় জনতা পার্টির সব কার্যকর্তাদেরকে ধন্যবাদ জানিয়ে যে আমাকে একটা সুযোগ দিয়েছেন। আমরা সবাই মিলে ত্রিপুরাকে ভারতবর্ষের অন্যতম সুন্দর রাজ্য করতে আমরা সক্ষম হব, এটা আমি আশা করি। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Khowai amchaio khoroknwi borokni sakao manjakha dengue virus. Dengue manjagwi sak hamya wngmani yagulo tubujakha borokno Khowai Hangkor sakham nogo. Borokni mung Alok Chakraborty tei Promise Debbarma. Dengue bemar manjaknai khoroknwino Bengaluru nursing course khlai tongmani koktwma. Dengue bemar manjakmani yagulo borokno rohorjakha hasteo. Aboni yagulo Khowai Hangkor sakham nogo admission wngphaikha borok. Phiyaba isolation ward kwrwini bagwi hospitalni general ward o tonjakha borokno hwnwi sakha Khowai Hangkor hospitalni medical super Mirdul Das. Khowai ডিস্ট্রিক্ট হাসপাতালে দুজন ডেঙ্গু রুগী ভর্তি আছে। এই রুগীদের মধ্যে একজন 3 তারিখ বিকালে ভর্তি হয়, আর আরেকজন অলক চক্রবর্তী, খোয়াই বাড়ি, সে 4 তারিখ ভর্তি হয়। আর প্রমিশ দেববর্মা তুলাসীঘরের, ভর্তি হয় 3 তারিখ। এই দুজন রুগী কিন্তু বেঙ্গালুরে নার্সিং কোর্স করছিল, ওইখানেই ওরা আক্রান্ত হয়, ওইখানেই ওদের ডায়াগনোসিস হয় ডেঙ্গু। ওরা তারপর ওইখান থেকে ওদেরকে পাঠিয়ে দেওয়া হয় ত্রিপুরাতে। তখন ওরা ত্রিপুরায় আসে, ওদের বাড়ি যেহেতু খোয়াইয়ের আশপাশে, সেজন্য ওরা এসে এখানে ভর্তি হয়েছে। কিন্তু এই রুগীগুলো এখন ভালো আছে, সুস্থ আছে। আর আমাদের তো আলাদা আইসোলেশন ওয়ার্ড নেই, আমরা জেনারেল ওয়ার্ডেই এই পেশেন্টগুলো রেখেছি। আর এদের থেকে অন্যদের সংক্রমণের ভয় নেই, কারণ আমাদের এখানে যে মশার দ্বারা এটা আক্রান্ত হয় বা একজনের থেকে আরেকজনের শরীরে যায়, সেই এডিস মস্কিটো আমাদের এখানে নেই। সুতরাং এটা একজনের থেকে আরেকজনের সংক্রমণ হওয়ার চান্স কোনোভাবেই নেই। আর যে চিকিৎসক ওদের চিকিৎসা করছে, ওর কাছ থেকে আমি খবর নিলাম, জানতে পারলাম যে ওরা দুজনেই ভালো আছে, স্টেবল আছে, সুস্থতার পথে। Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Langma mwthangnani bagwi ha yakarwi Tripura hasteo phaikha uphla kaphla chajak Bangladesh hani bororok. Je bororokni yago passport tongo, Agartala Akhaura border twi Agartala phai sokpaikha borok. Habangni sep sap tei sebok baglaimungno twi quota reservation ni sanmungo laithani talsa romwi Bangladesh hao chengjakmani student rokni choba. O chobao tabuk jora thwikha 300 ni slaibo kwbang bororok. Patimungno twi paithago protester rokni yago butharjaknani phaising Bangladesh haktorni Prime Minister Sheikh Hasina. Aboni bagwi resignation yapharmani yagulo tangsal sarigo Bangladesh yakarwi kharnani nangkha Sheikh Hasina. Haiphano kwchang kwchang wngnani phaisingya Bangladesh haktorni tongkhor. Aboni bagwi langma mwthangnani naharmungo ha yakarwi Tripura hasteo phaikha uphla kaphla chajak Bangladesh hani bororok. Je borokni yago passport tongo, tangsal sanja jorao Agartala Akhaura border twi Agartala phai sokpaikha kwbangma lukurok. Bangladesh hani kirimasingcha tongkhorno twi koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Bangla hani phainairok tamo sakha khwnadi lukurok. অন্ত যে ছাত্ররা নামছে আন্দোলন নিয়ে, এরা সফল। এরা বলছে যে আমরা দেশ স্বাধীন করছি, আমরা যে দাবি দাবি মানছে। তা মানার পরে তো মনে করেন যে আর্মিরা তো আমরা যে দেশ আছে, আর্মিরা পরে কি পরবর্তী কি আপনার পদক্ষেপ নিবে এটা বোঝা যাবে এক সপ্তাহ পরে বা 3 মাসের ইয়া থাকবে আর কি। তত্ত্বাবধায়ক সরকারই দেয় না কি দেয় এটা সঠিক বলতে পারি না। তাই আমি আসছি দেখতে ইন্ডিয়া। অবস্থা তো খুবই খারাপ বাংলাদেশে, ভয়াবহ অবস্থা। দোকানপাট এগুলি ভাঙচুর করতেছে। হ্যাঁ, এমত অবস্থায় মিছিল টিছিল নিয়ে, হ্যাঁ, অনেক উত্তাল অবস্থা। তা আমি কোনো রকমে কোনো রকমে গা ঢাকা দিয়ে চলে আসছি আর কি। কারণ কি, পরিস্থিতি খারাপ, কখন কার উপরে কি পড়ে তা তো বলা যায় না। Ha naikolnani barja Bangladesh hani army sak baithangnani yaphao naharjakmani yagulo tungphlajak tongkhorno kwchang kwchang khlai thani bwswk samungo chukno Bangladesh army abo jorano kok sanai. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Server down ni bagwi tangsal phungni simi sarik jora line o bachai tongmani yagulo recharge khlai manliya prepaid ni bisingtwi chwngphereng mwswngnai lukurok. Patimung Rajakhor Agulini Bordowali Electric Office ni koktwma. Yago rang tongphano recharge khlai manyani bagwi kwbangma lukurokni nogo kwrwi chwngpherang. Paijak recharge phiyaba rang tongphano tangsalo sapungno recharge khlai manliya lukurok. Server down ni bagwi tangsal phungni simi sarik jora line o bachaui tongmani yagulo recharge khlai manliya prepaid ni bisingtwi chwngphereng mwswngnai lukurok. Patimungno twi Rajakhor Aguli Bordowali Electric Office ni sakao dal bidal kok silchamung tisakha amchaini lukurok. 9টার উপরে আমরা 9টা, 9:30টার দিকে এখানে এসে দাঁড়িয়েছি। আমরা কওয়া হয়েছে যে ইলেকট্রিসিটি 2 ঘন্টা লাইনে ওয়েট করার জন্য। আচ্ছা। ওয়েট করলাম, 2 ঘন্টা পর আবার বলতেছে, আপনারা আবার 2 ঘন্টা ওয়েট করুন। এগুলো কি সম্ভব? আজকে working day, Monday, কাজ ফালাই দিয়ে এখানে লাইনে দাঁড়া থাকা কি সম্ভব নেই? কেন, কেন? কেন আইছে? 2 ঘন্টা কেন বসে রাখছে? কারণ কারেন্ট ইলেকট্রিসিটি নেই, প্রিপেডে রিচার্জ নেই, তারা সার্ভার বলে ডাউন আছে এখানে। প্রত্যেকে মিথ্যা কথা, একজনের কোনো সার্ভার ডাউন, একজনের কোনো নেটের সমস্যা, একজনের কোনো কি বলে ব্লাস্ট হয়ে গেছে, একজনের কোনো জয়পুর বলে খারাপ, সব মিথ্যা কথা। এখন তো তার সার্ভারই ঠিক নাই। বাড়িতে তারা এখানে আমরা রিচার্জ করলে পরে কারেন্ট শেষ হয়ে গেলে। আর এমনি যদি ইয়ে থাকতো তাহলে তো আমরা দুদিন পরও রিচার্জ মানে পয়সা দিতে পারতাম না। কিন্তু তারা এটা করলো কেন? যে আমরা রিচার্জ করলে আমরা কারেন্ট পাবো। শনিবারে গেছে বন্ধ, রবিবারে বন্ধ। আজকে আমরা 9:30টায় এসে 9:15টায় কেউ করছে আইয়া। আইয়া তাই কাউন্টার খোলা হয়েছে, তাই আগে আইছে। ওই কি চার্জার টেকনিক্যাল নষ্ট। আইয়া না। এই 1 ঘন্টা, 1.5 ঘন্টা, 2 ঘন্টা করতে করতে অনেক হয়েছে, 3টার সময় আইতে পারে। আর আমরা বাড়ি কত কারেন্ট নেই, যারা আছে সবাই মনে কারেন্ট নেই, এই রিচার্জ কারেন্ট জায়গা। কতজন আছে এখানে মনে হয় আপনার? আর কিছু লোক আসলো তো, গেছে গা কিছু। অফিসের যারা, এরা গেছে গা। সবাই জল নাই, কেউ রুগী আছে বাড়ি, এই অবস্থা। এবার কারেন্ট না থাকতে পারে। এই পরিষেবাটা কি করবেন আজকে? পরিষেবা তো একবারই ভালো না, পরিষেবা তো একবারই ভালো না। কি বিদ্যুৎ মন্ত্রী তো বলছে যে পরিষেবা তারা খুব ভালো। না, কোনোদিনও না। কিছু বিলে, কিছু রিচার্জে যারা বিলে করতেছে, তারা তো 1 মাস পরে টাকা দিতেছে, দরকার হলে 5 দিন পরে, 10 দিন পরে দিবে। Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo MBB Airport o chengsai rwjakha Aviation Security Culture Week 2024. Aviation Security Culture Week 2024 no chengsai rwkha MBB Airport ni Director Kailash Chandra Meena. Asole MBB birkhung kholani joto AI, CISF, airlines tei kubun stakeholder staff rokno twi khlaijakha Aviation Security Culture Week 2024. Tangsalni simi phainai 11 August salmari jora khlaijaknai Aviation Security Culture Week 2024 hwnwi sakha MBB Airport ni Director Kailash Chandra Meena. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। Khulumkha jotono no, Swarnakomol Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Akshay no twi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai Swarnakomol ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei loge o tongnai 100% making charge o. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Aibrumno tongnai rangchakni coin tei sokat bo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai. আসুন, একই ছাদের তলায় সুবিস্তৃত গ্রাহক পরিষেবা উপভোগ করুন। 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, সঙ্গে প্রতি গ্রামে 100 টাকা ছাড়। 27শে মে থেকে 15ই জুন হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ discount scheme, GSI IGI পরীক্ষিত গ্রহরত্ন এবং প্রখ্যাত জ্যোতিষ বিশেষজ্ঞদের সঙ্গে পরামর্শ, বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার। এছাড়া তো আছেই সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. সবার সাদর আমন্ত্রণ শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Pani sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai 45 umorni khoroksa chakrani yago romphrejakha umor kasuya khoroksa sikli chwrai. Patimungni yagulo Khowaini Champawar thanao khwlaijakha FIR. FIR khwlaijakmani saltham yagulo paithago tangsalo bono arrest khwlaikha Champawar thanani police. Bini mung Birendra Namasudra. Tangsalo train malkhung bai khe hasteo phai sokphaikha Tripura hasteni BJP ni kwtal probari Rajdeep Roy. Agartala rail station o bono lamjak soknani bagwi thangwi soikha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee. Khowai amchaio khoroknwi borokni sakao manjakha dengue virus. Dengue manjagwi sak hamya wngmani yagulo tubujakha borokno Khowai Hangkor sakham nogo. Borokni mung Alok Chakraborty tei Promise Debbarma. Langma mwthangnani bagwi ha yakarwi Tripura hasteo phaikha uphla kaphla chajak Bangladesh hani bororok. Je bororokni yago passport tongo, Agartala Akhaura border twi Agartala phai sokphaikha borok. Server down ni bagwi tangsal phungni simi sarik jora line o bachai tongmani yagulo recharge khlai manliya prepaid ni bisingtwi chwng phereng mwswngnai lukurok. Patimung Rajakhor Agulini Bordowali Electric Office ni koktwma. Tangsalo MBB Airport o chengsai rwjakha Aviation Security Culture Week 2024. Aviation Security Culture Week 2024 no chengsai rwkha MBB Airport ni Director Kailash Chandra Meena. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo India Alliance ni batainini pirmungo Photikrai hatio khwlaijakha misil tei hati kuthum panda. Manjakha CPM haste committee tangphang bodolni adong eba yaksini kwcham MLA Sudan Das, Tripura Pradesh Congress Committee ni tangphang Satyaban Das, CPM State Leader Swapan Kumar Vaishnav, kwcham MLA Somiron Malakar, Photikrai Block Congress ni achukphang Subhas Dotto akosong. A salni hati kuthum pandao kok sanani thangwi CPIM haste committee ni adong Sudan Das sakha, haste haphangni bisi dok romwi naikolmungni jorao dalbidal issue no twiwi no memorandum rok yapharjakha hwnwi. Aboni logeo amchai rogo chopropjakmani patimungno twiwibo kok sakha pandao manjaknai ojamarok. সরকারের কাছে জমা দিচ্ছে, ইন্টারভিউ হয়েছে, 1 বছর 1.5 বছর পর হঠাৎ একদিন পত্রিকায় একটা বিজ্ঞপ্তি দিয়ে দিল, এই ইন্টারভিউ বাতিল করা হয়েছে, নতুন করে আবার ইন্টারভিউ। একটা দপ্তর না, বেশ কয়েকটা দপ্তরে এইভাবে ইন্টারভিউ নিয়ে বাতিল করে দিচ্ছে, ইন্টারভিউ নিয়ে বাতিল করে দিচ্ছে। অদ্ভুত কথা। আমাদের রাজ্যে কি ক্লাস 4, ক্লাস 3 এমপ্লয়ি হওয়ার যোগ্যতা সম্পন্ন ছেলেমেয়েরা নেই? কৃষি দপ্তরে চাকরি দিয়েছে, ওই মালদা থেকে আমদানি করেছে। আগে তো মালদার আম আসতো, এখন মালদা থেকে এগ্রিকালচারে চাকরি করার জন্য লোক আসছে, বিহার থেকে লোক আসছে। এই হচ্ছে বিজেপি। আর ছিটেফুটে চাকরি হলে হিসাব নিয়ে দেখবেন, আপনাদের এলাকাতেও দেখবেন, আপনাদের নেতা মন্ত্রীরা বাড়ি ঘরে খোঁজ নিয়ে দেখবেন, তাদের পরিবারে কিন্তু হয়ে যাচ্ছে, তাদের পরিবারে হয়ে যাচ্ছে। সাধারণ মানুষের ঘরে চাকরি নাই, সাধারণ বেকার যুবক যুবতীদের চাকরি নাই। এই অবস্থা চলতে দেওয়া যায়? তাই এই অবস্থা পরিবর্তন করার সূচনা করতে হবে। এই পঞ্চায়েত নির্বাচন দিয়ে শুরু করুন। Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo Sipahijala Jila Parishad BJP ni candidate Gouranga Bhowmik ni pirmungo Kamlasagar amchaio khlaijakha rally tei lahar kuthum panda. Manjakha Gouranga Bhowmik, MLA Antra Sarkar Deb, Mondol achukphang Chittaranjan Debnath, Hangkor achukphang Supriya Das Dotto, Block Chairperson Chanda Debbarma akosong. Aboni yagulo lahar kuthum pandao kok narwkha BJP ni ojamarok. A salni rally tei lahar kuthum pandao lukurokni bangmari belai mokolo kwlaithotok. আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী শ্রদ্ধেয় নরেন্দ্র মোদীজির এবং আমাদের রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী শ্রদ্ধেয় প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহাজির নেতৃত্বে ডাবল ইঞ্জিন সরকারের বিভিন্ন উন্নয়ন আমরা জারি রেখেছি এবং আগামী দিন আমাদের এই কমলাসাগর মণ্ডল বিভিন্ন উন্নয়নে আমরা এক হয়ে কাজ করে যাব এবং কসবেশ্বরী মায়ের আশীর্বাদে আমাদের সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে আমাদের কমলাসাগর বিধানসভা একটা শ্রেষ্ঠ বিধানসভা রূপ দেব। এবং আজ আমরা আশাবাদী, আমাদের 3 নং আসন জেলা পরিষদের যিনি প্রার্থী আছেন, গৌরাঙ্গদা, ওনাকে জনতা বিপুল পরিমাণ ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করবেন। Bureau Report, Chini Khorang. Haino kokti sal horo Bisramganj hatini kaisa wholesale phalnogo hapkha sikok. Tangsalo phalnok phiyoknani phai sikok hamani mangpili nugwi mankha nokphang Nibaron Pal. Sikok hapjakmani mangpili nukhaino Bisramganj thanani police no koktwma rohorkha nokphang. Wngya wngya hwnphano 50,000 ni manwi khwnwi khogwi twlangjak khna hwnwi sakha sikok hapjaknai phalnokni nokphang Nibaron Pal. আরে বাবা, আমি সকালবেলা আইয়া দেখি যে আমার দোকানে শাটারটা খুলেই দেখি যে সব মাল এলোমেলো করে রাখছে ফালাইয়া, আর এই দিকে টিন খুলা, মাল, বহু টাকার মাল লইয়া গেছে। এবং এই দিক দিয়ে টিনটা খোলা, এই দিক খোলা দেখি, এবং সামনের দিকে চকম দেয় না, চকম দুইটা ছোট দিক দিয়ে গেছে, বিস্কুটের প্যাকেট সব ফালাই রাখছে, ম্যাগি ট্যাগি সব এখানে পড়ে রয়েছে। পড়ে দেয়, আপনার মধ্যে আমি দেখাইলাম বাজার কমিটির, আর এখানে আমি 25 বছর ধরে দোকানদারি করি, আর কোনোদিন আমার চুরি হয়েছে না। কিন্তু ইদানিং ধরে বিশ্বনাথ কয়েক দোকানে এমনি চুরি হইতে আছে। এই কিন্তু আর তো দেখলাম না, কিন্তু আমার তো পাশে থানা, কিন্তু তারা কি ডিউটি কি করে সেটাও বুঝতে পারলাম না। বাজারেই তো আমার বাড়ি, বাজারের পাশেই থানা। ও, আপনার নামটা কি কাকা? নিবারণ পাল। কত টাকার হইব আনুমানিক মাল নিছে? মাল নিছে মিনিমাম 40-50 হাজার টাকা নিছে না। সব হালকা মাল লইয়া গেছে। আমাদের এখানে কত দামি দামি মাল থাকে, কারণ ঘরে তো অনেক মাল থাকে, তো কতটা মাল নিছে সেটাও অনুভব করতাম পারতেছি না, কতটুকু মাল যে লইয়া গেছে। তবে মিনিমাম 50 হাজার টাকার নিচে মাল লইয়া গেছে। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের উপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।